Gasa iti biyak. Dakkelan ti anak ta, naparpartak pa yan ngam siyak at tumaray. Kay kaya't nanti agpakpakamat kan ka bakit? Mabalinaksan nga agsubli iti trabaho klakay. Ha? Kaya't mo ti agtrabaho? Una, idi pa'y akayat ko ti agsubli. Si kalaang timang laplapad kanyak nga agsubli iti trabaho. Pampanunutek ngamin ti anak ta. Saan ka di anasaysaya at no si ka nga inana ti mismo ang mga iwan kan kuana? Nauma akon dito balay. Mangkita ta iti matangdanan ang mga iwan kankwana. Ubing pa'y unay ti anak ta. Tapno italak mo iti sabali. Di mo la kayat ti agastos. Anya ti kayat mo? Dito yak lang balay. Kayat ko ti maaddaan iti bukod ng income. Ado ti kayat ko agatangan. No agpagatangak matkan ka, nagado a reklamom. Iso apalubusan na kon ngagtrabaho. Sino nga rin ti pangital kam nga agaw awir kini baby? Ay na siyak ti makaamo amang kita iti mga awir ken kuana. Ay, kaay-ayok dagiti ubing, Eva. Inaw-awir ko amin dagiti apok idi ubing da. Dadakkel da itan, iso nga awanen ti aw-awirag. Agkakaaro ba tayo laang? Iso amakit-kitak nga agtaray-taray ti anak kiyaw. Nag-cute nga ubing. No siyak ti pagaw-awiram, saan kang agproblema? Ibilang ko, kas apo ko. Talagang agbirbiro kak iti mga awir kan kwa na, nana. Misya kun isumot lang awan ar-aramitag. Sa bagay, agkakaaruba tayo. Italak mo kanyak ni Bebe. Tapno makasubli ka iti trabaho. Awan ti rumbeng apagdanagam. Aw-awirak an naimbag ni Bebe. Sige nana, uray na yunak ti sweldom. Basta natalgad lakit din ni Baby kan. Sana nagsangit ni baby, iti inawit ni Nana Pasita. Kung nagtumot ngamin ka, mayat ti banding da. Wen nga rod? Talagang amo ni Nana Pasita ti agaw awir. Ang, adamot tinangag ko nga istorya dagiti tattao, may naig kan kwa na. Anya dayta? Naisem ka nung agsugal ni Nana Pasita. Nakangagam iti dayta. Aduda saan la may sa atao tinakangagak? Kat anya ko maitangay. Panagkunam, isugal na ti baby ta. Saan mo't kitiakas ta? Ngam no naisem nga agsugal, ang mga numabaybayan na ni baby. Saan to ang mapasamak dayta? Itapay laang, ibagakan kwa na saan na abaybayan ni baby. Talaga atal kem launay ni Nana Pasita. Kaaro ba ta nga rod? Am-am ta. Iso nga awan ti rason tapno sa anak nga agtalakkan kwa na. Maaywanan na ni baby. Dayta ti sigurado. Nagturad kamutan anang italak iti anak mo iti agaw awir? Kasano? Sa anak ang makatrabaho, no jak manangdan iti agaw awir. Sa bagay matkit di Unggayam, manutawon di anak mo? Upat. Kat, nasingpat ka di para awir na. Wen, bakit kaaruba mi? Aya, kat binilin mo kumaa saan abaybay-an ti anak mo. Amo na ter aramiden na. Tainaw awir na kano amin dagiti apo ko na. Nasaya at matano kasta. Kan nasaya at matkit di ta nakasublikan iti trabaho, Eva. Adan kadwak nga agov overtime. Masikuranak met ngaminan nga addalaang ijebalay. Ay talaga akasta, makaboring talaga. Kan may sa, kaya't kumat nga dabukod ko a kwarta. Nagrigat no dawatek amin kinilakay ko no adda kayat ko agatangon. Aywan agreklamo mat Sapay ado ti planok agatangan ita. Kumatangak pa iti appliances, iso anasken nga agtrabaho Ala, ag-overtime ta nga ron. Saan ko anangag anagsangit ni baby Pinaturog ngamin ni Nana Pasita na sapa. Bantayan na pa'y kaya mo rabi. Wen, iso ani na yunak ti sweldo na.
Tapno kadwa na uray rabi. Ay kit nasaya at ano kasta, tapno makainana ka. Nang runa kit na nagsublikan iti trabaho. Ay, nagado ti trabaho mi ita. Kasano nga tan, numapan kami ang seminar ijay adayo a lugar. Kit, at damot ni nanapasitang agaw awir. Nasken ka di nga agtalakak kan kwa na. Anya ka to'y asawa ko na aya. Pinagtalkam idi, ita saan? Ay na, iso ti agaw awir kin ni baby. Kasaritak to inton mapan kami ang seminar. Nasken asiguraduak, adi na baybayan ni baby. Oh, nanapasita. At iti sweldo. Ay, agyaman nak, Eva. Ay, sobra mo't da ito inted mo asweldo. Ninayunak na. Tapno maaywanam anaimbag ni baby. Ay, talaga mo't ajak baybayan ni baby. Iso, ti pangrunak ngay aywanan. Iso nga rod nga agtalakak kada kayo. Saan ka madanagan? Siya, ti makamukin ni baby. Imbilang kun nga apo ka. Nana, ada seminar mi ijay Davao inton umay alawas. Si kapay lang ti makaamukin ni baby Ay, katun ag video chat tantulatan. Lata. Anya ti kayat mo agatangak apasarabo, nana. Ay, igatangan nakman iti durian kendi ijay. Aywan igatangan ka, nana. Saan mo ito nagsangit ni baby? Iti nakita na apimanaw ka. Siyempre, adan hinanapasita. Binilin mo madlaang ni nanapasita? Wen, amuna ter aramiden na. Ala, numalpas ti trabaho. Siyak tumati mga awir kin ni baby. Tapno makainanamot ni nanapasita. Ay, katwan Naanos mo titiubing day jaba kita? Wen nga rod lakay. Ala, isardeng mo day tulugan. Bumabaak dito yan. Dito'y kami nga agkikita kadagiti kakadwak amaki seminar. Ay, naabakak manan. Hanyabot amalas kon. Ay, yaw awir mau! Yaw awir mo nga bay! Na, ayan na ngay. Katno impatugaw ko lang itay dito'y abay ka. Napanagay-ayam! Bayam ama panagay-ayam. Adayumot ti kalsada pagtarayan na. Sigay, agtayaak pa'y. Kayat ko ti mga ba. Adda ka din ni Eva. Napan nakiseminar tatang, apay aya. Ay, kasta gayam. Ne, nakaturog mat gayam ni bebe. Pinaturog ni nanapasita sakbay anagawid. Siyakmat itate agaw awir tatang. Ay, nakaumayak. Takayat ko kumaadamagan kin ni Eva. Nuapay nga italtalek na dayta anak yaw. Nga awawiran di sa balay. Tatang, nagsubling aminan iti trabaho ni Eva. Hamuyo ka daytar aramidan na. Dayta agaw awir iti anak yaw. No awan kayo diti balay yaw. Tatang? Mapan makisugsugal. Mabaybayan na dayta anak yaw. Bayam tatang. Bagbagaak ni nanapasita. Naisam iti sugal dayta abakay. Hamagan no mabaybayan na dayta apuka. Adya ka day, tinakadanon kan ka nga istorya. Agsugsugal ka kanunana. Kabayatan nga agaw awir ka. Ay sus, istorya laang dagiti umapal day ta. Amuda nga main anay nayunan nyo ti swildaw. Nana, pangaasiyo. Saan niyo ko maabaybayan ni baby? Talaga mo't asaan? Ay aywanak anaimbag ni baby. Takas laapo kaun. Iso ano anyaman ti bagbagada. Saan nyo apatpatyan? Ta puro pamadakas laang dagita. Kalkalpas mi anag video call kinila kay ko. Ay na, naragsakak manen anakakita kin ni baby. Dahil ka video call mo, ti pagpuy-puyatam? Ay na, mailiwak ngaming iya anak ko.
Ay, nakita ti picture na. Nag-cute nga ubing. Karupropam launay. One and only child, mare. Kuna nga min di doktor, asa anak kun nga aganak pay. Mayat kumaano adda-ading na. Tapno addamot kay ayam na. Awan nga ruden, mare. Ngam naragsakak. Taure agmay maysa. Naadda anak iti anak. Ay na, ha? Ay, nangabakak mo't laangay. Ay, sausay! Na, ayan nga jay awawir ko nga ubaing. Napananan! Adda ka mo't lagayam dita. Itay ka pa'y asap sa pulan. Mangrugin ti seminar. Si kapay lang ang timaki seminar. Diyak pa'y laumay. Ha? Taapay. Adda ka di parikot mo? Mapukpukaw ka na dyan anak ko. Anya? Itay da ka no pa yung berberok. Apay amang pukpukaw. Diyak mo. Agawid aksan. Diyak ko lupasan ti seminar. Ang mga nadada ko sana pasama kiti anak ko. Awanan ti baby mi tatang. Awanan. Iti may laing gabi na ajak ang talak iti na Udin iti nakita da. Atum tumpaw irigasyon. Ay, nay. Awanan ti anak mi tatang. Awanan. Hiram sa Diyos ang ating buhay. Ikaw at ako'y tanging handog lamang. Di ko na ako'y isilang. Kumusta ni Eva? Ada jay balay. Naudi nagkita kami. Idi na itabon jay anak yo. Kanyak. Asaan na pay laeng akayat nga umawat iti bisita. Oray ka di siyak agayim na. Wen, di na kayat. Saan pay laeng kano anak kasagana. Ay, talagamot nga aging gaita. Kat di na maaklon tinapasamak iti anak yo. Nasakit tinapasamak. Uray siyak. Jak maaklon nga awanan di kakaiso na nga anak mi. Uray pa'y siguro tawen ti aglabas. Saan mi amalipatan tinapasamak. Bakit? Mingming-minga mananday taladawan ti anak ta. Dakkel ko maitan ti anak ta. No siyak tinangaywan kan ko na. Nadyak ko maintalak iti sabali. Si Bibi ang kumapay nga ginggain. Eva. Mas pinanunot ko nga minti bukod ko apagragsakan. Ngam ti pagimbagan ti anak ta. Rumbang la ko maamado saan. Tasyak ti aking basol no apay analmas ti anak ta. Ay, Eva, pangasim. Saan ka kumangagsaw iti kasna? Tunggal rabi ang mapampanunot ko ti basol ko iti anak ta. Saan ka makaturog? Gapo iti na ita.
us-usigan na ti konsensya. Yak mapakawan ti bagi. Eva, Sa anak anasayat ngay na. Sa anak anasayat ngay na. unay ka matyan, anak ko. At nakamatyan. Manawan, isang kanya asawa. Kaya't mo ka ditikastoy anak ka uli magtiaglawlaw mo. Kaya't kung adda aklat ta dito'y balay, tata. Tapan nagriknak. Kadwaklat ta ti anak ko. At dapay tiladawan na dito'y sala siya. Panagritnak at si bibiyag pailaang ti anak ko, tata. Pakalaglagi day ta aladawan na. Eva, anak ko, daytoy ti maipagakin ka. Saan mo apabasulan day tabagim iti napasamak? Saan mo abasul analmus ti anak yo? Basol ko, tata. Basol ko. Eva, Tungpal biyang kapapabasol ti bagi. saan? Saan, anak ko? Isuarong banglaang ado sa ti bagi. Eva, saan na may parbang day tangar aramidum, anak Diyak ko? kaya ti agbiag, tatan. Awan sir-serbin ti biyag ko. Eva, No adaman rumbang amatay. Siyak dayta. Saan kat ati anak ko? Hello, Eva. Kumusta ka? Si Kamat Gayang. Day off ko ita. Isu adi magasak dito balayo. Kat, kumusta kan? Kastoy. Ah? Masikog ka? Wan, umadanin ti panagpasngay ko. Umay kakasarita, tagliva kon. Kat sikati kayat ko nga agtugaw iti posisyon ko. Tas ikalaang ti makaam mo iti trabaho. Eva, saan mo arumbang adusaan day tabagim? Awanan serbi ti biyag ko. Saan ka arumbang nga agkulong iti saam iti napalabas? Awan basol mo iti napasamak. Lakay. Mabalin ka di ama pantay di sementeryo ita. Eva, inaldaw amap mapanta. Ngamita, saan na mabalin? Ngamin, adda meeting mi. Amumit asaan amabalin nga aglanganak iti panang bisitak iti tanom ti anak ta. Eva, isardeng mo adusaan tabagim. Husto kumamatan di atidog a panawon nga inaldaw amap mapan ka ijay tanem ti anak ta. Anya ti kayat mo nga ramidak. Lipatak amamin pinsan ti anak ta. Kasta ka di. Uray anya pa'y ti aramidem saanen ama isublipay ti biyag ti anak ta. Day ta ko matilaglag pang. Eva, si bibiyag kapaylaang. Adu pa'y tinasaya at amapasamak iti biyag mo. Awan basol mo, Eva. Isu apang nga asim. Isardeng mo kuman ti mang pababasol iti bagim. Pangaasim. Congratulations, baby girl ti anak mo. Agyaman ak unay, Eva. Da kayo nga agasawa ti imuna abisita. Nagapo ak ngamin iji office. Kinasarita nak ni manager. Inawat ko ti awis na nga agsubli gaputan na ka-leave ka. Agyaman ak no kasta. Agsublin iti normal ti biyag mo. Wan, nabayag ang nagladlading itak. Ngam, saan gayam arumbang?
Agnanayon asila lagyop kanyak ti anak ko. Ngam amok ajak rumbang adasaan ti bagik. Saan kun apabasulan pa'y ti bagik iti napasamak kan ko na. Nasaya at matakastan ti panagpampanunot mo ita. Naamiris ko, asyak matlaang ti kakaasi. No pababasulat latan ti bagik. Talaga akasta, Eva. Ay, nag-cute matan ti baby. Karupropak, saan ka di? Wen, ayun gayam. Umay kanto inton pabunyag jay adopted child mi ha. Ha? Ada ampun nyo? Wen, huston to inton makarecover ka. Pabunyagan mi. O sige, Juan, umay kaminto, kini baby. Beno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasat iti biyag. Insurat para iti script ni John F. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iti ingkay, Panang Tarabay.